Ngaku sembuhin penyakit dari air mani. Berita apa ini, Cok? Bayangin, lo datang dari tempat ngaji, niatnya cari ilmu, malah dapat ilmu yang bikin trauma seumur hidup. Anjing. Ini guru ngaji atau Azril? Sabar ya Azril. Jadi ada guru ngaji di Ciledug yang ngakunya dapat wasiat dari mimpi. Katanya penyakit bisa sembuh pakai air mani dia. Bro, lu kira ini sihir dan anime hentai? Dan korban-korbannya murid-muridnya sendiri. Mayoritas anak laki-laki. Laki-laki aja. Apa yang lu nafsuin dari sesama batang, Cok? Modusnya juga liti. Dia kasih HP, wifi, gratis makanan, sampai rokok biar anak-anak betah. Udah kayak event giveaway tapi adanya trauma. Gue serius, ini bukan sekadar berita absurd. Soalnya ada banyak juga di Indonesia. Orang-orang betul begini yang bikin dunia pendidikan rusak. Dan buat lo yang masih mikir, kan ya guru, pasti tidak banyak. Bro, guru yang benar ngajarin akhlak, bukan modus kayak gini. Gimana menurut?